Ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thang ko seh. Sunparnak vialte Bawipa ta si dih ko seh. Kan ruahnak a zaw, kan nun a ba i nun, kan nunnak ah thil dang tampi kan ton lio caan ah atu bantukin Pathian thangṭhatnak caan ṭha hmu i amah thangṭhatnak hmun i kan rak chuah khawhmi hi a sunglawi tukmi Pathian thluachuah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuchun ni ah hin kei zong kai ruah lo ningin nan Khrihfabu sin te ah caan ka rak hmang kho ṭhan i Pathian sinah a hmasa bik ah kai lawm i a pahnihnak ah cun hika Khrihfabu pastor hruaitu upa nan dihlak cungah le Khrihfabu nan dihlak cungah ka lung ai lawm tuk. Kei ka umnak hi Kentucky ah a si i hika nan pulpit cungah hin atu hi a voi thumnak ka caan hmannak a si. Dallas ahcun Dallas khua Khrihfabu ahcun ka luhchuah biknak le ka tlaihchan bikmi Khrihfabu a si i keimah Khrihfabu bantuk ah kai ruah cang. Ka second mother church a si. Cucaah cun tuni in nan sin i thawngṭha ka chim tik zongah hin kan Khrihfabu sin i thawngṭha ka chim bantuk tein ka chim la ti kha van in theihter hna ka duhmi si i caan a ka petu hruaitu upa pastor le nan dihlak cungah ka lungai lawm tuk ti kha pakhatnak ah ka lunglawmhnak van langhter ka duhmi si. Ka nolh ṭhan ta ko la i atu lio cu COVID-19 lio a si caah hin kan nunnak ah hin kan tonmi thil tampi cio lai tiah ka ruah. Le keimah ka nunnak in atu COVID-19 lio ah Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu zeidah a si tiah cun keimah pumpak in thlarau ti le rawl din ei hi Bawipa nih a ka cawnpiak ngaimi si. I zumtu cheukhat kan ti tikah zumtu cheukhat cu mah tein thlarau ti le rawl inn ah ei ding loin Khrihfabu cawlcanghnak le Khrihfabu kan pastor te nih thlarau ti le rawl a kan pekmi lawng khi ai rinhmi kan rak um tawn. Sihmanhsehlaw atu bantuk in pumhnak te hna kan na pumh khawh lomi te hna hi khattelei ah Bawipa nih zeidah a rak kan cawnpiak vemi si, Bawipa nih zeidah a rak kan duhpiak vemi a si ti si ahcun kanmah tein thlarau ti le rawl chumhchuan le eidin kan rak thiam khawh nakhnga ding caah Bawipa nih khattelei ah cun a rak kan cawnpiakmi si ve. Khrihfabu kha i bochan loin Khrihfabu sin tha le zaang lak i tim loin kanmah pumpak te bak in Pathian pehtlaih i Pathian he i hawikomhnak in tha le zaang lak kan thiam khawh nakhnga ding ca zongah Bawipa nih khattelei ah cun a rak kan cawnpiak vemi a si ti hi tuzan nan sinah keimah ka nunnak in ka tonmi Bawipa nih ka cawnpiakmi nan sinah tehte ka van khan ta duhmi si. Nang zong na nunnak ah zeidah Bawipa nih an cawnpiak vemi a si? Bawipa nih kan cawnpiakmi thil tampi um lai i atu bantuk lio ah Bawipa nih a kan cawnpiakmi hmuhthiam le zohthiam hi a biapi ngaingaimi si. I tuchun tuchun ni ah cathiang i hrawmṭi dingin sawm kan duhmi hna cu Korin kuat hnihnak dal 12 relnak pasarihnak zawn hin a si lai. I tlang ka tar a si ahcun the power of God in our weakness cu si lo si le God sufficient grace in our weakness timi si lai. I online in a rak kan zohmi zong cathiang te rak i kan hna usih law hmunkhat te ah relṭi hna usih law hmunkhat te ah cathiang hin zohṭi hna usih law thazaang laṭi hna usih tiah Bawi Khrih min in kan sawm hna. Cuti si ahcun cathiang rel colh ko hna usih. Korin cakuat dal dal hlei Korin Korin cakuat pahnihnak dal 12 relnak pasarihnak zawn ka van rel colh ko lai. Sihmanhsehlaw ka hmuhmi thil khuaruahhar a tam tuk ruangah porhlaw ruamkai in ka um sual nakhnga lo ka pum ah hin hling pakhat a ka chia i cu hling Satan lamkaltu cu porhlaw in ka um sual nakhnga lo a ka dawntu dingah a hman. Hi kong ah hin voithum thliahmah Bawipa sinah thla ka cam i ka lakpiak ko tiah ka nawl. A ka lehnak cu ka vel hi na ca a za ko, zeicahtiah ka ṭhawnnak cu derthawmnak ah hin a lang ti a si. Cucaah cun Khrih ṭhawnnak nih a ka huhphenh ti kha ka hngalh nakhnga ka derthawmnak ah hin lunglawm tein kaa porhlaw cang. Ka derthawmnak ah siseh, nihsawhnak le harnak le hremnak le teminnak ka hmuhmi ah siseh, Khrih ruangah kaa lawm ko. Zeicahtiah ka derthawm tikah hin ka ṭhawn a rak si. Cathiang thluachuah petu Bawipa a min thangṭhat si ko seh. Thla kan cam ta hna la. A kan daw biktu Bawipa kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Sunpar lianngannak vialte nangmah ta si ko seh. Bawipa, atu lio kan sining kan dirhmun a hngaltu Bawipa nangmah na si. COVID-19 ruangah Bawipa nangmah na biakinn thiang ah rak ra in lunglawm thanuam tein Bawipa in thangṭhat kho hlah hmanh usih law ninni caan ah Bawipa kan umnak hmun cio in siseh, online in Bawipa siseh, hika zawn ah minung zeimawzat tein siseh, nangmah sinah kan rak chuahmi le Bawipa na sinah thla kan cammi, na biathiang kan relmi le nangmah thangṭhatnak hla kan sakmi hi Bawipa nangmah nih kan theihpiak law, kan cohlan piak law Bawipa kan Pathian, nangmah sunpar lianngannak ca si dih ko seh. Cu lawng si lo, Bawipa kan Pathian, tuzan tuchun ni caan ah na biathiang in Bawipa thazaang lak ṭhan kan i tim. Thlarau Thianghlim, hi bia hi nangmah nih na ṭialmi si caah nangmah lawnglawng nih hngalhfiannak Bawipa na kan pek khawhmi a si. Cucaah cun Bawipa, hi na bia hi hngalhfiannak Bawipa rak kan pe ṭhan law hi na bia hmang in na fale kan dihlak nih thazaang thar kan lak khawh nakhnga Bawipa nangmah nih thlaw rak kan chuahpiak ko. Hi na bia thawng in a derthawmi nih thazaang thar Bawipa kan hmu i ruahchannak a ngei lomi nih ruahchannak thar kan hmu i na dawtnak, na zaangfahnak a thei cangmi nih thuk chinchin kan theih nakhnga dingah Bawipa nangmah nih thlaw rak kan chuahpiak ko. Kan tuahmi thil vialte ka Pa nangmah sunparnak ca si ko seh. Na kan dawtnak le na kan zaangfahnak cungah kan lung ai lawm tuk. Kan Bawipa Jesuh Khrih min lawng bochan in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Cathiang chungah lut colh hna usih law atu nai cathiang ka van relmi kha Korin cakuat dal hnihnak a si. I Korin cakuat cu Paul nih a ṭialmi si i Korin cu Greek ram ah a ummi si. I Korin khua cu khuapi a si i cu khuapi ah cun Paul nih Khrihfabu a rak dirh i Paul nih a dirhmi Khrihfabu ah kum khat le thlaruk chung a rak umpi hna i caan zeimawzat cuka Khrihfabu ah cun rian an rak ṭuan. I Korin cakuat pakhatnak le pahnihnak he van zoh ta ka duhmi cu Korin cakuat pakhatnak a zawn ahcun Khrihfabu i an piahtana an tonmi harnak pawl kha Paul an hei theihter. Tahchunhnak kan chim si ahcun nulepa sualnak te hna, holh theih lo kong te hna, thawhṭhannak kong te hna, i ṭhitumnak kong te pawl hna kha Khrihfabu nih an tonmi thil pawl kha Paul an hei theihter i Paul nih instruction a hei tuahmi hna khi si, a van cawnpiakmi hna khi si, siasal biaknak kong te pawl he pehtlai in. Sihmanhsehlaw atu nai ka van relmi cathiang Korin cakuat pahnihnak ah cun Paul nih zeidah a chim cang kan ti si ahcun a rianṭuannak le amah pumpak a Khrihfa nun le a lamkaltu sinak kha Paul nih Korin cakuat pahnihnak zawn ah hin a chim. Atu nai a ka van relmi a ngan 12nak zongah Paul nih zeidah a chim kan ti si ahcun amah pumpak a Khrihfa nun kha hika zawn ah hin a chimmi a si. A Khrihfa nunnak kha Paul nih hika zawn ah hin a kan chim i thazaang ka la tuk nai hrawnghrang cu. Hika zawn te ka phak ah hin thazaang ka la tuk i tutan nan sin zongah hin hika ka relmi cathiang chung te hin hmun khat te thazaang la ti hna usih tiah sawm kan duh hna. Atu nai cathiang ka van relmi chungah Paul nih zeidah a chim kan ti si ahcun a hme pasarihnak zawn ah van zoh usih law, sihmanhsehlaw ka hmuhmi thil khuaruahhar a tam ruangah porhlaw ruamkai in ka um sual nakhnga lo ka pum ah hling pakhat a ka chia i cu hling Satan lamkaltu cu porhlaw in ka um sual nakhnga lo ka um sual nakhnga lo a ka dawntu dingah a hman a ti. Hika zawn ah pakhatnak ah kan hmuhmi cu ka pum ah hling pakhat a chia e a ti. Cucaah cun cu hling pakhat cu mirang in thorn in the flesh a ti i Paul a nunnak ah zei bantuk set dah a ton timi kha kan hngal lo fiangfai in. Sihmanhsehlaw kan hngalh khawhmi tu cu Paul a nunnak ah derthawmnak a ngei ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi si. Bible thiamsang pawl nih Paul a nunnak ah zeiti set dah a ton timi kha fiangfai tein an hngal lo. A cheukhat nih cun Paul a nunnak i a dohtu lamkaltu deu pawl an si lai tiah an ruah. A cheukhat nih cun zawtfah damlonak pakhatkhat a si lai tiah an ruah. A cheukhat nih cun Paul hi lamkaltu a ngan pali a hme 33nak zawn ah ca ka ṭialmi hi cafang ngan pipi in ka ṭial a ti i cheukhat nih an ruahmi cu Paul hi a mit a ṭhat lo ruangah a ṭialmi si lai tiah an ruah i hika zawn zongah hin Paul a mit a ṭha lo tiah cheukhat nih cun an ruah i a phunphun khan an chim. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih Paul a nunnak i a ton taktakmi hi fiangfai in hngalhmi a si lo. Sihmanhsehlaw fiang tein kan hngalhmi le kan hmuhmi belte cu Paul a nunnak ah harnak pakhatkhat a ngei, derthawmnak pakhatkhat a ngei ti hi fiang tein kan hmuh khawhmi si. Hika zawn ah hin zeidah van zoh ṭi hna usih, thazaang van la ṭi hna usih ti ka duhmi cu zei bantuk Pathian nih a hmanmi zumtu zong, zeitluk in a puitling cangmi zumtu zong a nunnak ah derthawmnak a ngei. Zumtu paohpaoh hi kan nunnak ah derthawmnak kan ngei dih. Cu kan derthawmnak balte cu ai dang cio. Zei bantuk in a puitling cangmi Khrihfa zong derthawmnak a nunnak ah a ngei. Cu a derthawmnak cu kan mit in kan hmuh khawhmi zong a si kho i kan mit nih a hmuh khawh lomi zong a si kho. Ahohmanh nih an theihpiak khawh lomi zong a si kho. Paul Pathian nih khuaruahhar a hmanmi zong a nunnak ah derthawmnak dawh a ngeih ve cu. Kanmah cio zong hi nihin ni ah kan nunnak ah pakhat cio van i check hna usih law van i purdap hna usih ti ka duhmi cu zeidah kan derthawmnak a si ti hi si. Derthawmnak pakhat cio kan ngei dih. Cu kan derthawmnak balte cu ai dang ciomi an si. Ai dang ciomi an si. Cu kan derthawmnak cu tuchun ni caan ah cu kan derthawmnak in zeitindah Pathian lei ah kar kan hlan la ti hi zohṭi ding in sawm kan duhmi hna si. Paul a nunnak ah a derthawmnak in zeitindah kar a hlan timi kha kan van zoh hlan ah kan derthawmnak hi Bawipa nih zeitindah khi hmu hna seh, kan derthawmnak Bawipa nih zeitindah khi lehrul hna seh ti a kan duh timi hi van zoh ṭhan ta ka duh. Nihin ni ah tuan dawh ka chim cang bantuk in zumtu hna kan nunnak ah derthawmnak pakhat cio kan ngei dih. Sihmanhsehlaw kha kan derthawmnak kha Bawipa nih a kan timhpiakmi a um ve ko. Positive lei in kan derthawmnak kha a ṭhatnak lei in kan hmuh khawh lo a si si ahcun kha kan derthawmnak kha Bawipa he a kan hlattertu an rak si tawn. Kha kan derthawmnak kha Pathian a kan philhtertu an rak si tawn. Kha kan derthawmnak kha Khrihfabu he a kan hlattertu an rak si tawn. Kha kan kha kan derthawmnak kha Pathian a kan philhtertu, innchungkhar a kan philhtertu, kan miphun le kan ram a kan philhtertu zong an rak si tawn. Sihmanhsehlaw kha kan derthawmnak ah hin Bawipa nih a kan tinhpiakmi um ko ti kha kan hngalh fian ve si si ahcun kha kan derthawmnak kha Bawipa lei ah kan rak hruaitu an rak si ṭhan tawn. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hika zawn ah Paul a derthawmnak kong kan van zoh cang i nihin ni ah kan nunnak cio ah kan derthawmnak van i ruat hna usih. Kha kan derthawmnak kha zeitindah na lehrulh ning a si, zeitindah respond na tuah ning a si. Cucu tuzaan caan ah van zoh ṭi ding sawm kan duh hna. A hme pariatnak zawn ah kan hmuhmi cu Paul a derthawmnak kha Paul nih zeitindah a lehrulh timi kha si. Paul a derthawmnak Mara holh ka chim si ahcun Paul reaction to his weakness kan ti lai. Paul a derthawmnak hi Paul nih zeitindah a lehrulh timi kha a hme pariatnak zawn ah hin kan hmuh. Cu si lo si le kan derthawmnak hi Bawipa nih zeitindah hmu hna seh, kan derthawmnak hi Bawipa nih zeitindah pahchih hna seh ti a kan duhmi kha a hme pariatnak zawn ah hin kan hmuhmi si. Paul nih a timi cu ka derthawmnak hi a ti. Paul nih a chimmi cu ka nunnak ah hin derthawmnak ka ngei a ti. Hi ka derthawmnak he pehtlai in Pathian sinah thla ka cam ee a ti. A hme pariatnak zawn ah Paul nih chimmi cu ka nunnak ah derthawmnak ka ngei. Hi ka derthawmnak hi ka pumpak sinak in ka celh ve lo caah Bawipa sinah thla voi thum lengmang ka cam ee a ti hi ka zawn chungah hin. Le cucaah pakhatnak ah kan hmuh khawhmi cu Paul a derthawmnak hi Pathian hi a hlattertu si loin Pathian mithmai a kawltertu si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A nunnak i temtuarnak a ngeihmi a harnak a derthawmnak hi Pathian hi a hlattertu, Pathian a philhtertu si loin thla a camtertu si. Pathian mithmai a kawltertu si. Pathian hi a naihniamter deuhtu rak si tuzaan caan ah hin. Nihin kan nunnak zongah kan derthawmnak hi cu bantuk in Pathian nih lehrul hna seh timi hi a kan duh. Derthawmnak pakhat cio kan ngei cio. Sihmanhsehlaw kha kan derthawmnak kha Pathian he a kan hlattertu si loin Pathian mithmai a kan kawltertu, Pathian sinah thla a kan camtertu, Pathian hmai a kan kuntertu si ding hi Bawipa nih a rak kan duhpiakmi si. Nihin ni ah nang, nang le kei kan derthawmnak van i ruat ve hna usih. Kan derthawmnak hi Pathian he a kan hlattertu maw an si? Pathian he a kan naihniamtertu dah an si? Pathian sin i thla kan camter deuhtu maw an si? Pathian sin i thla kan camnak in a kan hlatter deuhtu dah an si? Cucu tuchun ni caan ah fakpi ruat hna usih tiah sawm kan duh hna. Um, derthawmnak kong he pehtlai in keimah ka nunnak tlawmpal te van chim ka duhmi cu um, keimah zong hi uh, Khrihfa ka sinak hi a sau rih lo. Biaknak minung ka sinak cu a saupi cang. Ka ngakchia tein Kawlram kan um lio tein Sunday school kan kai. Cun Malaysia zong ah Sunday school kan kai, cun US zong ah Sunday school kan kai i minol cawlcanghnak ah kan rak i tel. Gospel te hna kan rak kal, Khrihfabu cawlcanghnak tampi kha kan rak i tel ko. Sihmanhsehlaw Khrihfa si loin biaknak minung lawng kan rak si. Ka nunnak taktak ah Jesuh Khrih nih hmunhma rak la lo. Jesuh Khrih thawngin kan hmuhmi daihnak le hnangamnak lawmhnak kha ka nunnak ah ka rak tep lo. Hawi an kalnak paoh ka rak kal ve, hawi an rak cawlcangh ning paoh ka rak cawlcang ve ko. Sihmanhsehlaw a luancia kum nga hrawngah crusade ka rak kainak in Bawipa dawtnak ka rak thei i Bawipa ṭhatnak, Bawipa lianngannak ka nunnak ah fakpi in ka teh ve tikah sianginn secular lei business lei siang ka kainak in Bible siang lei ah kai mer i Bible siang ka kai i nihin ni ah atu bantuk ka dirhmun ka phak khawhnak hi a si. I ka rak hrin ṭhan ka te ah hin sualnak ka rak tei khawh lomi an rak um. Ka tei khawhmi sualnak an um i ka rak tei khawh colh lomi sualnak zong an rak um. Kha ka rak tei khawh colh lomi sualnak i ka rak tluk caan paoh ah zeidah ka tuah ka ti si ahcun ka thil chiahnak khaan ah innka kai hrenh kan i thinlung kekkuai in Pathian sinah mitthli he thla ka rak cam tawn. Cuka zawn te ah van langhter ka duhmi cu nihin ni caan ah hin kha ka derthawmnak te kha kha ka rak tei khawh lomi sualnak te kha a neh hnu ah ka lung a fian tukmi cu kha ka derthawmnak ka tak tei khawh lomi sualnak te kha a neh hnu ah cun Bawipa nih a rak ka timhpiakmi a um i cu a rak ka timhpiakmi cu amah mithmai a rak ka kawltertu an rak si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thla ka cam huam lomi thlacam a ka huamtertu ah Bawipa nih thluachuahnak ka pekpiak. Ka thil chiahnak innkhaan chungah a ka hruaitu cu, a ka phaktertu cu kha ka rak tei khawh lomi sualnak le ka rak derthawmnak hna kha an si. Cu bantuk dirhmun ah cun ni ni caan ah hin um ve khomi kan um kho men. Zumtu kan nunnak ah kan tei dih khawh lomi sualnak um la. Kan tei khawhmi sualnak a um lai i duhsah tein kan teimi sualnak zong um lai i kan tei khawh lomi sualnak zong um kho men. Sihmanhsehlaw kha kan tei khawh lomi sualnak kha lungdonghnak ah Bawipa he a kan hlattertu ah Pathian a kan philhtertu ah si loin Bawipa mithmai a kan kawltertu, thla a kan camter deuhtu, Pathian mithmai a rak kan kawltertu ah Bawipa nih thlaw a rak kan chuahpiakmi an rak si tawn. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun pahnihnak ah van chim ṭhan ka duhmi cu Pathian a sinak le sualnak hi si. Baibal Cathiang nih fiang tein a kan cawnpiakmi cu Pathian nih sualnak a tuah kho lo. Cun Pathian nih hin sualnak lei zongah zeitik hmanh ah a kan hruai bal lo. Sihmanhsehlaw a tluril cangmi sualnak ah a tlu cangmi vawlei ah kan um ruang le kan i chuahkehpimi kan pumsa duhnak ruangah le Satan pa ruang i sualnak kan rak tuah tikah Bawipa a ngaihchia, thlarau a ngaihchia natein kha kan sualnak hmanh kha Bawipa nih hmang in amah lei ah a rak kan hruai ṭhan tawn. Mirang holh kan chim ṭhan si ahcun God cannot sin or God never lead us to sinning, but God can use even our sin to draw us closer to Him. Mah cu te cu tu chun ni caan ah hin fak pin ruat hna sih tiah sawm kan duh hna. Kan tuahmi sualnak hmanh khi Bawipa nih amah he a kan neihniamter deuh tu ah a rak kan hmanpiak tawn. Keimah ka nunnak zongah thazaang ka lak tuk tawnmi cu Pathian he kan hlat caan khi zumtu hna kan nunnak kan ngei tawn. Crusade camping kan van kai hrawng ahcun thlarau thazaang kan la tuk. Cun hawi le kom he hna kan van i ton ahcun zan khuadei in Pathian bia kan ruah, zan khuadei in thla kan cam hna i thazaang kan la tuk, thazaang ka la tuk keimah pumpak zong in. Asinatein rian dangdang hna a van tam deuh, sianginn lei ca hna van tam deuh tikah Pathian he kan van i hlat deuh caan te khi rak um tawn. Zumtu kan nunnak zongah nan si cio ko la tiah ka ruah. Pathian he a va kan hlatter deuh tu kan rak um tawn i Pathian he kan van i hlat deuh deuh tikah cun zei si kan tiksa duhnak hna kan van kal deuh, sualnak lei hna kan van kal deuh tik i sualnak kan van tuah tikah, sualnak ka van tuah tikah khi lio caan ah khin kan lungthin kekkuai in thlacam kan rak huam lomi zong kha a kan huamter. Pumkhawm kan rak huam lomi zong kha a rak kan huamter. Cucu Pathian nih a rak kan hmannak si kha sualnak pawl kha. Paul a nunnak zongah kan hmuh khawhmi cu zeidah si ti ahcun a hme pakhatnak zawn kan rel si ahcun Paul nih tin dah ti ti si ahcun mipa pakhat kha paradise ah paradise ah Pathian nih a cawi a ti. Holh in chim khawh lomi kha thil tampi kha Paul kha Pathian nih a hmuhter. Lamkaltu dang hna nih an hmuh lomi le an theih lomi kha Paul, Paul kha Pathian nih tampi a theihter, a hmuhsak. Sihmanhsehlaw Pathian nih timi cu ka hmuhsakmi le ka theihtermi thil tampi um ruangah ai porhlaw sual lai i keimah a ka philh lai ti kha Pathian a phan caah Paul a nunnak ah derthawmnak pakhat a chiahpiaknak kha si. Cu ve bantuk cun caan tampi ah cun zumtu kan nunnak ah hin Pathian kan philhnak hnga lo ding caah Pathian he kan hlatnak hnga lo ding caah kan derthawmnak hi Bawipa nih a rak kan chiahpiakmi an rak si tawn. Cucaah cun nihin ni ah COVID-19 he pehtlai zong siseh, thil dangdang kong he pehtlai zong siseh, na nunnak ah derthawmnak na ngei ve kho men. Keimah zong derthawmnak ka nunnak ah ka ngei. Ka hawile kom nih an hmuh khawh lomi derthawmnak si. Kan derthawmnak hi ai dang dih cio la. Cu kan derthawmnak hna cu Pathian he a rak kan hlattertu an rak si thlu lem lo. Kha kan derthawmnak kha Pathian nih a rak kan timhpiakmi a rak si i cu kan derthawmnak cu Pathian he a rak kan neihniamter deuhtu an rak si tawn timi kha Paul nunnak ah nihin ni caan ah hin kan hmuh khawhmi a si. Cun Satan nih a chuahtermi thil hna zong Pathian nih a hman hna i amah sin kan kir khawh nakhnga ding caah a rak kan a hman ṭhan tawn hna. Cun tuan dawh ka chim cang bantuk in kan tuahmi thil ṭhalo hna hmanh kha hmang in a kekkuaimi nun he amah lei ah Pathian hin a rak kan mer ṭhan. Cun pathumnak a van chim ṭhan ka duhmi cu Bawipa nih hin kan nunnak i cawnpiak a rak kan duh tikah muihnak chung hna Bawipa nih a rak kan chiah tawn. A thukmi muihnak horkuang chung hna Bawipa nih a rak kan chiah tawn i ceunak lei kan panh khawh nakhnga ding caah cu muihnak cu Bawipa nih a rak kan hman ṭhan tawn. Cucaah cun zeidah thazaang pek kan duhmi hna le ninni caan ah kan dihlak te thazaang la ṭi hna usih ti ka duhmi cu muihnak chung i kan rak um zongah lungdonghnak ah hmang loin Pathian he a rak kan hlattertu ah hmang loin sual tuahnak caan ṭha ah hmang loin kha muihnak chung i kan umnak hna zong kha ceunak a simi Pathian lei i kan panh khawh nakhnga ding caah Bawipa nih a rak hmanmi si kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ninni ah COVID-19 nih a kan denmi pumpak nunnak cio kan um kho men. COVID-19 nih a denmi nunnak kan um kho men. COVID-19 nih a denmi chungkhar kan um kho men. COVID-19 nih a denmi nu le va kan um kho men. COVID-19 nih a denmi pumpak nunnak cio kan ngei kho men. Kha a kan denmi derthawmnak, harnak hna kha Pathian lei ah a kan hlattertu si loin Pathian he a kan neihniamternak tu ah Bawipa nih a rak kan tinhpiakmi a si ni ni caan ah hin. A cheukhat cu kan derthawmnak he pehtlai in Pathian he ai hlatmi zong tampi kan um kho men. Kha kan derthawmnak kha sual tuahnak caan ṭha zong ah hmangmi kan um kho men. Cu ve bantuk cu lawng hmanh si loin hi COVID-19 hi derthawmnak pi hi cheukhat caah cun zei si i pumh pumh huam lonak caan ṭha zong kan hmang kho men. A kan a pum lo cu te tiah caan ṭha kan ngeihmi Pathian he pumpak in pehtlaihnak caan ṭha sernak caah Bawipa nih a rak kan pekmi kha cheukhat nih cun video game kahnak ca zongah caan ṭha kan hman kho men. Korea movie zohnak ca zongah caan ṭha kan hman kho men. Nungak tlangval he chun zan i i chawnhnak zongah caan ṭha kan hman khawh men. Kanmah duhning paoh in nunnak le saramning paoh in khuasaknak ca zongah a hmangmi kan um kho men. Sihmanhsehlaw Bawipa nih ka chim cang bantuk in Bawipa nih a kan tinhpiakmi um hi bantuk lio caan zongah hin amah sinah kan rak kir khawh nakhnga dingah a luancia caan in thlan ka thla kan cam deuh khawh nakhnga dingah a hlan lio caan i Khrihfabu lawng kan rak i rin i kanmah pumpak tein Pathian he hawikomhnak kanmah pumpak tein thlarau ti le rawl kan rak eidin thiam lomi pawl kan thiam nakhnga ding ca le kanmah pumpak tein Pathian he pehtlaihnak kan ngeih khawh nakhnga ding hna tu ah Bawipa nih a rak kan timhpiakmi an si ti hi tuchun nan sinah van langhter ṭhan ta ka duhmi si. A hme pakuanak zawn ah Paul nih a kan chimhmi cu Pathian nih a lehnak kha si. Pathian sinah thla a cam. Paul nunnak ah derthawmnak a ngei. Cu a derthawmnak he Pathian sinah thla a cam. Paul nih timi cu Bawipa hi derthawmnak hi ka nunnak nih a celh ti lo. Ka nunnak nih ka tuar kho lo. Bawipa tei ka duh tiah Pathian sinah thla a cam. Voi thum lengmang thla a cam. Hi cathiang ka rel lio ah ka nunnak ka ruahmi cu Paul hi derthawmnak a nunnak ah ngei hlah sehlaw nikhat ah voi thum hi thla cam hnga maw ti hi ka ruat. A derthawmnak ruangah nikhat ah voi thum thla camter si ahcun Paul a nunnak i a derthawmnak hi a ṭha ko tiah ka ruah. Zei bantuk hling paoh va si sehlaw nikhat ah voi thum lengmang thla a cam ding a si ahcun a ṭha ko tiah ka ruah. Cu ve bantuk cun zumtu hna kan nunnak zongah kan dam lonak zong siseh, kan zawtfahnak zong siseh, kan derthawmnak hna zong siseh, COVID-19 pi zong si ko seh, thla a kan camter deuhtu a si ahcun amen te ko hna usih. Pathian he a kan neihniamter deuhtu an si si ahcun amen te ko hna usih. Pathian velngeihnak, Pathian ṭhatnak, Pathian dawtnak le zaangfahnak thuk deuh le kau deuh in kan theih khawh nakhnga ding caah cun amen te ko hna usih. Lungdonghnak le Pathian he i hlatnak ding ca si loin amah he kan neihniamter dungtu ding a si ahcun amen te ko hna usih. A hme pakuanak zawn ah hin Paul a thlacamnak Bawipa nih zeitindah a leh ti kha kan van hmuh khawh lai. Paul nih timi cu tihin a chim. A ka lehnak cu ka vel hi na ca a za ko, zeicahtiah ka ṭhawnnak cu derthawmnak ah hin a lang e a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Paul nih nikhat ah voi thum lengmang thla cam Bawipa nih lehmi cu ka vel hi na ca a za ko a ti. Hika zawn chungah hin zeidah a pakhatnak bik ah kan hmuh khawh timi cu Bawipa sin i thla kan cam tikah hin kanmah duhning in si loin kan herh ning Bawipa nih kan thlacamnak kan leh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ai dang tuk mah zawn te kha van ruat ṭhan hna usih. Bawipa sin i thla kan cam tikah kanmah duhning in si loin kan herh ning tu in Bawipa nih kan thlacamnak kan leh tawn. Paul a thlacamnak cu te si. Paul a thlacamnak cu zeidah a si? Kha a derthawmnak rak ka lak piak ko ti kha Paul a thlacamnak cu si. Paul a duhnak cu a derthawmnak lak piak kha si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a lehmi cu a herh deuhmi kha a pek i Pathian vel ṭhawnnak kha si. Pathian vel ṭhawnnak kha si. Zumtu kan nunnak ah hika zawn ah zeidah thazaang van la ṭhan hna usih ti ka duhmi cu Pathian sin i thla kan cam tikah hin kanmah duhning Bawipa nih a kan let men lai lo. Kanmah duhnak ning hoih in Bawipa zong nih a kan let men lai lo. Kan duh ning caan tik zongah Bawipa nih a kan let men lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian cu kanmah nakin a fim deuhmi si i kan herhmi hi kanmah nakin a hngal deuhmi si i kan duhmi thil zong hi kanmah nakin a hngal deuhmi si caah kanmah duhning si loin amah amah nih kan herhning hoih in a rak kan lehmi hi kan ca a rak ṭha deuhmi an rak si tawn. Cucaah cun thla kan cam tikah kan duh ning in Bawipa nih a kan leh tikah lungdongh lo ding. Kan herh ning tu in Bawipa nih kan thlacamnak a kan leh tawn ti kha hika Paul a nunnak ah kan hmuh khawhmi si. Paul Pathian nih Paul a lehnak cu ka vel hi na ca a za ko a ti. Hika zawn ah hin Pathian vel ṭhawnnak kan hmuh. Pathian vel ṭhawnnak kan hmuh i Pathian vel cu zeidah a si nihin ni caan ah? Vel, vel, vel tiah kan ti lengmang mi cu zeidah a si? Pathian vel cu kan a phut lomi, kanmah tuahsernak zong zeihmanh ei tel lomi Bawipa nih a lak tein a kan pekmi kha Pathian vel cu si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kanmah tuahsernak zeihmanh ei tel lomi, kan a phut bak fawn lomi, a lak tein Bawipa nih a kan pekmi kha vel kan timi cu si. Bible thiamsang theologian pawl nih Pathian vel ngeihnak le Pathian zaangfahnak hi tin a kan ṭhenpiak tawn. Pathian zaangfahnak cu kan a phut tawkmi, kan phutmi Bawipa nih a kan pek lomi kha Pathian zaangfahnak cu si. Pathian velngeihnak cu kan a phut lomi Bawipa nih a kan pekmi kha si. Nini caan ah kan a phut bak lomi, kanmah tuahsernak zong ai tel bak lomi Bawipa nih a lak tein a kan pekmi cu a ngeihchun a fapa Jesuh Khrih hi si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hika zawn ah hin vel ngeihnak hi a rian vel timi a rianṭuannak hi tuchun ni caan ah phun hnih tein van chim ka duhmi si. Efesa dal hnih relnak pariatnak zawn ah kan hmuhmi cu nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si a ti. Pathian vel ngeihnak cu a ṭhawn tuk caah Pathian vel ngeihnak cu a lianngan tuk caah khamhnak tiang a kan petu si. A tlau nangmah le keimah sualnak ah ai ciahmi, A tlaumi tuu bantukin kanmah duhnak poah a vakvaimi tlonglemi, thlarau lei ah a thimi, Pathian he ai ṭhenmi misual nangmah le keimah cu a zungzal ai ṭhen ding kha Pathian nih a kan sian lo caah a kan dawt i vel a kan ngeih caah a ngeihchun a fapa Jesuh Khrih cu laksawng ah a kan pek. Cu a kan pekmi laksawng cu zumhnak in kan cohlan tikah khamh kan si, kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun hi vel ngeihnak Bawipa nih a kan hi vel ngeihnak thawngin a kan tuahpiakmi khamhnak hi nang nihin ni ah na cohlang ve cang maw? Bawipa nih a kan vel ngeihnak thawngin zungzal nunnak na tingco ve cang maw? Bawipa Jesuh Khrih thawngin kan hmuhmi khamhnak hi nang na cohlang ve cang maw ti hi tuzan caan ah a thar in van ruat ṭhan hna tiah sawm kan duh hna. Atu kan caan hi velngeihnak caan a si. Atu kan caan hi Pathian nih vel a kan ngeih lio caan a si. A kan ngeih peng lai lo. Hi a vel ngeihnak caan hi a dongh caan a phan te la. Hi vel ngeihnak caan a dongh hlan ah kan lungthin Pathian lei ah mer in sual ngaihchihnak he Pathian sinah kan kir ṭhan dingmi hi Bawipa nih a rak kan duhpiak taktakmi si. Ninni caan ah Bawipa nih vel a kan ngeih ruang a kan tuahpiakmi khamhnak, velngeihnak thawngin kan hmuhmi zungzal nunnak, velngeihnak thawngin kan hmuhmi Pathian he i remnak, velngeihnak thawng kan hmuhmi thiamcoternak hi nang na tingco ve cang maw nihin ni caan ah? Na tinco rih lo a si siah cun tuchun ni caan ah thlacam hna usih. A thar in Bawipa sinah kun hna usih. Pathian sinah i mer ṭhan hna usih tiah sawm kan duh hna. A pahnihnak ah vel cu rian a ṭuanmi si. Vel cu a ṭhawng tukmi a si. Cu a ṭhawng tukmi cu zumtu hna kan nunnak ah rian a ṭuan i duhsah tete in Fapa Jesuh Khrih muisam lo chin lengmang ah a kan thlengtu si. Korin kuat khatnak dal 15 relnak pahranak zawn ah kan hmuhmi cu tihin a ti. Sihmanhsehlaw Pathian vel thawngin atu i ka sining hi ka si. Cun ka cung i vel a ka ngeihmi cu a lak ka siter ve lo. Lamkaltu a dang hna nak khan fak deuh in rian ka ṭuan. Asinain a ngaingai ti ahcun keimah nih ka ṭuan ti awk a si lo. Pathian vel ka chung i rian a ṭuanmi ṭuannak tu kha a si deuh a ti. Hika zawn ah hin Pathian vel zumtu hna kan nunnak i rian a ṭuannak kha fiang tein kan hmuh. Paul nih atu i ka ṭuanmi hi keimah ka si lo a ti. Ka chung i rian a ṭuanmi hi a si ti. Mirang Bible kan zoh a si ahcun by the grace of God I am who I am a ti. Pathian vel thawngin atu ka sining hi ka si e a ti. Atu bantukin lamkaltu ka simi, Pathian rian ka ṭuanmi, atu ka dirhmun hi keimah ka si ṭung lo. Pathian vel ka chungah rian a ṭuanmi pe a si ko cu a ti. Vel in khamh kan si le si lo theihhngalhnak cu Pathian vel kan chungah zeitindah rian a ṭuan timi hi a si. Vel thawngin khamh kan si i cu vel lila cu zumtu hna kan nunnak ah rian a ṭuanmi si. Pathian vel thawngin khamh kan si si ahcun cu vel a kan khamhtu cu kan nunnak zongah rian a ṭuan hrimhrim la. Cu vel thawngin teinak nun lei ah kar kan hlang hrimhrim la. Cu a ṭhawngmi vel thawngin duhsah tein Khrih muisam kan cuang thluahmah la. Zumtu kan nunnak ah cu vel rian a ṭuan lo si ahcun cu vel nih cun a kan khamh rih lo tinak a si. Cu vel nih cun a kan khamh rih lo tinak a si. Kan nunnak pakhat cio tu chun ni caan ah a thar van i ruat hna usih. Vel thawng in khamh kan si kan ti tikah cu vel cu teh zumtu hna kan nunnak ah zeitindah rian a ṭuan? Cu vel kan nunnak ah rian a ṭuan lo si ahcun khamh kan rak si kan rak si rih lo ruangah a si kho i atu caan hi velngeihnak caan a si bantuk in Pathian sinah kan i mer caan, kan sualnak kan kaltak caan, Pathian lei ah kan lungthin kan i mer caan a si ti kha a hme pakuanak zawn chungah hin kan hmuh khawhmi si. A hme pakuanak bi zawn te ah kan hmuh khawh rihmi cu Khrih ṭhawnnak nih a ka huhphenh ti kha ka hngalh nakhnga ka derthawmnak ah hin kaa porhlaw cang ee a ti. Khrih ṭhawnnak nih a ka huhphenh nakhnga ka derthawmnak ah hin kaa porhlaw cang ee a ti. Hika zawn te ah hin a biapi taktakmi Bawipa nih a kan cawnpiakmi um. A kan cawnpiakmi zeidah si tiah cun kan der zumtu hna kan nunnak i derthawmnak a ummi hi Bawipa nih a rak kan timhpiakmi um i cu derthawmnak cun Khrih. Khrih ṭhawnnak kan nunnak ah a langh khawh nakhnga ding caah a si. Paul a nunnak i derthawmnak a chiatu kha Pathian a si i Khrih ṭhawnnak in a thuamhtu lila zong kha Pathian ṭhiamṭhiam a si fawn. Zeidah van langhter ka duh ka ti si ahcun zumtu hna kan nunnak i kan derthawmnak hi Bawipa nih a rak kan timhpiakmi a rak um i cu kan derthawmnak chungin ṭhawnnak intuar khawhnak ṭhawnnak zong a kan petu lila hi amah kan Pathian lila a si. Phundang kan chim ṭhan si ahcun Bawipa nih hin a orhlei kut in a kan chimhhrin i a kehlei kut in a kan hnemh ṭhan. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Caan tampi ahcun Bawipa he kan rak i hlat deuh tikah khin sualnak lei hna i kar kan rak hlan tikah khin harnak hna a rak kan tonter tawn i cu harnak chungin intuar khawhnak ṭhawnnak a kan petu lila zong hi amah Pathian lila a rak si ṭhan tawn. Muihnak chung hna hin Bawipa nih caan zeimawzat chung cu a rak kan chiah tawn i cu muihnak chungin ceunak lei panhnak lungthin a kan petu zong hi amah kan Pathian lila a rak si tawn. Cun nun cawnpiak a rak kan duh tikah chimhhrin a rak kan duh tikah zawtfahnak damlonak vialte hna zong a rak kan tontertu hi Bawipa a rak si tawn i cu bantuk kan zawtfahnak le kan damlonak chung zong in intuar khawhnak a rak kan pe ṭhantu lila zong hi amah Pathian ṭhiamṭhiam a rak si tawn. Cucaah cun na nunnak ah na derthawmnak zeidah a si nihin ni caan ah kha na derthawmnak kha negative lei lawng tein ruat hrimhrim hlah. Na derthawmnak hi lungdonghnak lei hoih in negative lei hoih in na lak peng a si si ahcun na lung a dong la, na, na lungthin a zaw lai i Pathian he an hlattertu an rak si zungzal la. Sihmanhsehlaw kha na derthawmnak ah Bawipa nih a ka timhpiakmi a um ko ti kha na hngalh a si si ahcun kha na derthawmnak ah Pathian ṭhawnnak a lang la. Pathian velngeihnak a thar in na nunnak ah na teh chinchin lai ti kha hika Paul nunnak ah hin kan hmuh khawhmi si. A hme pahranak le a donghnak ah kan hmuh khawh rihmi cu Paul nih tin ti ti si ahcun ka derthawmnak ah siseh nihsawhnak le harnak le hremnak le teminnak ka hmuhmi ah siseh Khrih ruangah kaa lawm ko. Zeicahtiah ka derthawm tikah hin ka ṭhawn a rak si a ti. Paul nih a chimmi cu phundang pin kan lakpiak sual khi a fawi ngaite. Phundang pin lak sual a fawi ngaite. Zeicah ti si ahcun kan derthawm tikah kha kan derthawmnak ah khan i lawmh ding khi Bawipa nih a rak kan duhpiakmi khi a rak si lem lo. A rak si lem lo. Phundang ka chim ṭhan si ahcun Bawipa nih zumtu hna he ṭhawng hna seh, cak hna seh, teinak nun ngei hna seh, ralṭha hna seh, i nuam hna seh, thluachuahnak hmu hna seh law hi ka sermi vawlei ah hin nuam tein khuasa hna seh ti hi Bawipa nih a rak kan duhpiakmi si. Sihmanhsehlaw caan caan ah cun amah he kan i naihniam deuh khawh nakhnga dingah a velngeihnak, a ṭhatnak, a dawtnak thuk deuh le kau deuh kan theih khawh nakhnga dingah derthawmnak kan nunnak ah a chiah tawn i kha kan derthawmnak ah khan Pathian ṭhawnnak ai langh caah a lawmhtu in kan derthawmnak ah khan i lawmh ding tu kha si. Kha kan derthawmnak nih Bawipa lei a kan hruai lawnglawng ah kan derthawmnak ah kan i lawmh dingmi kha Bawipa nih kan duhpiak. Paul zong a derthawmnak ah zei ruangah dah ai lawmh? A derthawmnak thawngin thla a cam deuh caah Paul ai lawmhnak si. A derthawmnak thawngin Pathian velngeihnak a nunnak ah thuk deuh in a teh caah Paul ai lawmhnak cu si. Cu ve bantuk kan derthawmnak i Pathian dawtnak, Pathian velngeihnak, Pathian ṭhatnak thuk deuh le kau deuh in kan theih hnu lawnglawng ah kan derthawmnak ah kan i lawmh ve dingmi hi Bawipa nih a rak kan duhpiakmi si. Tuchun kan chimmi a tlang ka kawm si ahcun zeitluk in Pathian nih a hmanmi pawl hmanh a nunnak ah derthawmnak a ngei. Zumtu pumpak pakhat cio kan nunnak ah derthawmnak kan ngei dih. Cu kan derthawmnak cu mi nih an hmuh khawhmi a si kho, an hmuh lo khawhmi a si kho. Cu kan derthawmnak cu negative lei lawng tein ruah lo dingmi hi Bawipa nih a kan duhpiak. Kan derthawmnak negative lei lawng ruat loin Bawipa nih a rak kan timhpiakmi um ve ko ti hi kan nunnak ah tuchun ni caan ah ruat hna usih. Lo cu kan derthawmnak cu Bawipa nih a rak kan timhpiakmi a si i cu kan derthawmnak hmang in Bawipa nih amah lei ah a rak kan hruai tawn. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan derthawmnak hna hi thla kan rak cam deuh deuh thla kan rak cam deuh nak hnga ding ca an rak si tawn. Kan derthawmnak hna hi Pathian mithmai kan rak kawl deuh nak hnga ding ca an rak si tawn. Kan derthawmnak hna hi Pathian hmai i kan kun deuh khawh nak hnga ding ca an rak si tawn. Caan tampi ahcun kan ṭhawn tuk tikah khin Pathian Pathian lei ah kan rak i mer tawn lo. Pathian a herh lo bantuk hnan khua kan rak caan a um. Thil dang thil tang tang tampi kan rak tuah khawh tikah cun thlacam hna kan rak daithlang ngai tawn cu. Thil dang tampi kan tuah khawh tikah pumhkhawmh te hna kan rak huam tawn lo cu. Pathian thangṭhat te hna kan rak huam tawn lo. Kha bantuk tikah Bawipa a ngaih a chia. Laimi zong kan si ko. Kan rian a van ṭhat deuh caan, company rian kan ṭuan dik i kan boss te he kan van sinpit deuh caan, kan inn le lo van ṭhat deuh caan, kan bank hna i tangka van tam deuh caan ahcun inn leng i barbecue rawh hna kha do kan i nuamhnak si cang ko cu. Caan pek ciammam tein biakinn van rat i Pathian thangṭhatnak kha kan huam tawn lo. Chungkhar pumhnak te van ngeih i hmunkhat te Pathian hmai ah kun i lawmhnak chim te hna kha kan huam tawn lo. Pathian he kan na hlat tawn. Kha bantuk lio caan ah kan nunnak ah Pathian nih derthawmnak a chiah tawn. Kan chungkhar ah derthawmnak a chuah tawn. Zawtfah damlonak hna a tlunter tawn. Thil pakhat khat a rak kan tonter tawn. Kha bantuk hna kha Bawipa kawhawhnak an si. Bawipa lei i kan rak i mer khawh deuhnak hnga ding ca an si. Bawipa chimhhrinnak kan theih khawhnak hnga ding ca a si. Kan mit kan au khawh deuhnak hnga ding ca a si. Bawipa dawtnak, Bawipa zumh awk tlak a sinak kan hmuh khawh ṭhannak hnga ding ca tu ah an si. Cucaah cun nihin ni ah na derthawmnak zeidah a si? Kha na derthawmnak kha a lak siter hrimhrim hlah. Pathian he an naihniamter deuh tu ah Bawipa nih an chiahpiakmi a si ti kha rak hngal law na derthawmnak ah khan Paul bantuk in i lawm ko. Na derthawmnak kha na rak ṭhawntu a si. Kan derthawmnak he kan rak ṭhawntu a si ti kha tuchun ni caan ah kan dihlak tein hi Korin cakuat dal 12nak hmang hin thazaang la ṭi hna usih tiah sawm kan duhmi hna si i kan chim kan rel khawhmi kan dihlak caah Bawipa nih thlawr kan chuahpiak ko seh. Atu cu thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i keimah nih a donghnak ah thla ka van cam ve lai. Tingtang nan van tum ti la maw? Okay, tin kan sak ko la mu. Kha si le. Kha. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, Vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Thla kan cam hna la. A kan daw biktu kan biakmi kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Tulio kan sining kan dirhmun hi Bawipa kanmah nak na hngal deuhtu kan Pathian nangmah na si. Bawipa COVID-19 nih a kan den lio caan ah Khrihfabu innchungkhar pumpak kan nunnak ah derthawmnak kan ngei kho, harsatnak kan ngei kho, harnak phunphun Bawipa kan rak tong kho i Hi bantuk lio caan ah hin Bawipa nangmah he kan i hlat nakhnga lo, nangmah kan in philh nakhnga lo dingah Bawipa kan Pathian tuchun ni caan ah na biathiang kan i hrawmmi Bawipa thar thlaw kan chuahpiak. Zumtu hna kan nunnak ah hin Bawipa derthawmnak a ngei dihmi lawngte kan si. Cu kan derthawmnak tu cu Bawipa an rak i dang cio i cu kan derthawmnak hna cu Bawipa kan Pathian nangmah he ar kan hlattertu, nangmah kan philhtertu si loin na sinah thla kan cem deuh khawh nakhnga ding ca tu hna an rak si tawn i nangmah chimhhrinnak le nangmah kawh-auhnak kan rak theih khawh nakhnga ding ca tu hna ah Bawipa an rak si tawn. Tuchun ni caan zongah Paul nunnak kan zoh tikah Bawipa khuaruahhar in Bawipa na hmanmi na, na, na rian thiang ṭuantu si. Sihmanhsehlaw a derthawmnak nih nangmah mithmai an kawlter i a derthawmnak nih voi thum lengmang thla a camtertu kha Bawipa a derthawmnak kha a si. Cu ve bantuk cun nihin ni caan ah kannih na fale zong kan derthawmnak hi Bawipa na sinah thla kan camter deuhtu si ko seh. Bawipa kan Pathian kan derthawmnak hi thlacam a kan huamtertu si ko seh. Bawipa kan derthawmnak hi kan thlacam a kan tuitertu si ko seh. Kan derthawmnak hi Bawipa nangmah mithmai a kan kawltertu, nangmah he a kan nehniamter deuhtu a si ko seh tiah Bawipa thla kan cam. Tuchun ni caan zongah hika hin zeimawzat te ai pummi kan si ah online in live in rak kan zohmi hna kan si ah kan derthawmnak cu Bawipa nangmah ṭhawnnak nangmah lianngannak Bawipa i phuang ko tiah na sinah thla kan rak cam. Bawipa kan Pathian atu bantukin nangmah nak thangṭhatnak caan ṭha na kan pekmi cungah kan lawm tuk. Na biathiang i ruahṭinak le na biathiang hmang in thazaang lakṭinak caan ṭha na kan pekmi cungah kan lawm tuk. Caan zeimawzat chungte kan chim kan rel khawhmi na bia hi thlawr kan chuahpiak hram ko law chimtu ngaitu kan dihlak caah thazaang thar hram seh law na dawt na zaangfahnak thuk deuh le kau deuh in a kan theihtertu ah Bawipa nangmah nih thlawr kan chuahpiak hram ko. Sunpar lianngannak vialte nangmah ta si ko seh. Kan lung ai lawm tuk na fa Jesuh min thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen.